Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀера салам-маршалла хуьлда, маршалла догӀу шуьга массо а. Тахана Дала мукъалахь дарс ду вай Делан Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дахарх лаьцна. Вай элира, дуьйцур ду Дала мукъалахь хьадисатул фил, тӀаккха пиллах лаьцна дахар аьлла. Хилла долу, тӀаккха хьадиса, событие олу цунах дуй хьуна, хилла долу хьал, оцу пилли хьал, цунах лаьцна дийцар, Делан Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вина шо олуш ду иза. ДоӀа дина дӀадолалур ду вай Дала мукъалахь. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа, Дала мукъалахь, тахана Делан Элчан дахарх лаьцна, цуьнан дийцарх лаьцна дуьйцуш ду вай. Делан Элча вина долу шо ду иза ша, хьадисатул фил, тӀаккха пилли хилла долу хьолах лаьцна дуьйцуш, царна хӀун хилла аьлла. То есть событие слона олу цунах, или история слона ала йиш ю вай, оцу пиллах лаьцна дийцар дуьйцуш. ТӀаккха масийтта дуй хьуна, дакъа ду цуьнан хьадуьйцуш кхузахь, пайданаш а бу кху чохь шорта дуй хьуна, вайна кхета луучунна. ТӀаккха Делан Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, винчу шарахь, и валли хьалха хилла ду иза ша. И хьадисатул фил Делан Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, валли хьалха хилла ду. Ӏабдул-МутӀалиб бохуш волу заман чохь бин ХӀишама, ХӀишама иза цуьнах хӀунда аьлла вай дийцар. ХӀашим вуй, то есть. ХӀашима, цуьнах хӀунда аьлла дийцар, Ӏабдул-МутӀалиб бин ХӀашима олуш хилла цуьнан джаддун Наби, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчан деда ву-кх иза Ӏабдул-МутӀалиб. А цу Ӏабдул-МутӀалиби да ХӀашим. И ХӀашим цуьнах хӀунда аьлла вай дийцар, тӀаккха яа-м кечъеш хилар бахьана долуш, бепигий, жижигий, вовшах а тухий, хьажцӀа бохуш болу нахана, يهشم الطعام аьлчахь, يهشم اللحم مع الخبز аьлчахь, иштта долу цуьнан маьӀна, тӀаккха цуьнах ХӀашим аьлла ду. وقعت هذه الحادثة الفيل, хӀара пиллах лаьцна дийцар хилла ду-кх Делан Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вина долчу шарахь элира вай. ТӀаккха доцца дийцчахьа, мелла доцца дийца хьовсур ду вай, дехха кхуза дуьйцуш ду цуьнгахь болуш болу пайданаш оцу дийцар чохь. Абрахьа бохуш волу саг, иза Эфиопера король вуй, Эфиопи Хьабаша бохуш йолу меттиг ю. Наиб маликул Хьабаша хилла и. Зам, хӀинца муха хир ву, мэр города, губернатор олу-кх вай цунах, иштта тӀегӀоттина хилла иза Йемен агӀора Эфиопера паччахьо, королло. ТӀаккха لما رأى العرب, цунна гинчу хенахь Ӏарбо, ша иза Йеменехь Ӏарбо ма бай Ӏаш ду. Иза Ӏарбошах ву, делахь дуй хьуна, жӀаран Ӏибадат дечарах бу уьш. تتوافد على بيته في مكة. ХьаьжцӀа оьхуш нах гина-кх цуьнан. ХьаьжцӀа оьхуш, ай Ӏарбоша Макке оьхуш. Ва цо наха хьаьж дечу хенахь цуьнан хӀун лиъна хӀинца? ХӀора шарахь хӀинца Йеменехь каниса а йина, йоккха каниса а йина, СанӀа бохуш йолу городехь, цуьнан цӀе тиллина хьуна цо цу канисана, ай церковь ю-кх иза. Каниса олу Ӏарб маттахь цунах аьлча. Къулайс аьлла, Ал-Къулайс аьлла цӀе тиллина цо цуьнан. وأراد أن يصرف العرب إلى الحج إليها بدلا من البيت الحرام بمكة. Цуьнан хӀун лиъна оцу цигара губернаторна? ХӀинца цхьа кара дарж ма деънехь шен дуй хьуна, хьеравалла волу-кх саг дуй хьуна, шега боккъала цхьа хӀума деана моьттуш кара дуй хьуна. Цуьнан тӀаьххьара хӀун хир ду дуьйцур ду вай кху жайни чуьра. ТӀаккха и йоккха каниса йина-кх цо. Муха йина цо и каниса? Мичара йина цо и каниса? Мраморра, деши, дети а дуй хьуна, Билкъиси хилла йолу замок юй, цигара дуй хьуна, Сулайман пайхамар волу заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, хилла йолу Билкъис. ТӀаккха цуьнан замоках цигара деши, дети оцу кепара чӀогӀа хаза замок хилла цуьнан, гӀаппа чӀогӀа йоккха гӀап хилла, цигара хьа а текхуш, СанӀахьа, цигахь дуй хьуна, и Къулайс бохуш йолу, иза церковь, иза кelsийна хилла-кх цо цигахь дуй хьуна. ТӀаккха и хаза ма хеззехьа, فسمع بذلك رجل من بني كنانة. Бани Канана бохуш йолчу племенера Ӏарбочун и хаза ма хеззехьа, тӀаккха гена некъ беш, ваха а вахана, иза дуй хьуна, и килс дуй хьуна, баьххина-кх цо. ودخل ليلا, буьйсанца чу а вахана, баьххина-кх цо иза каниса, и килс цо йина йолу, хӀун дан гӀерташ хилла ма хууш хилий цу Ӏарбочун. ТӀаккха ХӀун дан гӀерташ хилла, адама хьаьрза цӀе оьхуш долу адама саца дан гӀерташ хилла. Уьш мушрикаш хилла цу заман чохь, всё равно и мушрикаш балахь а, хьаьрза цӀа цуьнан хьурмат доккха дуй хууш, маьждиг, хьаьрза цӀа, КаӀбе, цуьнан хьурмат доккха дуй хууш, цига лелаш хилла Ӏарбо мушрик болушехь. Цуьнан хьурмат лардеш хилла цара. ТӀаккха иштта волушехь, мушрик волушехь, ша керста волушехь, Бану Кананах волуш волу саг ву, فسار إليه, цига ваха вахана, каниса йолчу вахана, цу чу вахана, и пенаш бехдина, и каниса, и килс бехкина хилла цо. И хиъначул тӀаьхьа Абрахьа бохуш верг غضب وقرر أن يهدم الكعبة. ОьгӀазвахана хилла и Абрахьа. ТӀаккха и Абрахьа шен оьгӀазвахарца чӀагӀо йина хилла цо, хӀинца ша и КаӀба йохор йолуш ма ву аьлла. وسار بنفسه, ша араваьлла хилла иза, губернатор ма вай иза хӀинца, цуьнгахь эскар ду. Эфиопера дӀахӀоттийна губернатор юха а карладоккху керла чу буьлча. ТӀаккха эскар кечйина хилла цо. 60 000 جندي. 60 тысячи, 60 эзар, тӀаккха эскархо кечйина хилла цо пилнашца. ТӀаккха ша деш пилнаш ца хилла цигахь, слониш бохург ду-кх иза, и пилнаш кечйина хилла цо, эскар кечйина хилла цо. لا حول ولا قوة إلا بالله. Тревога ю тхан, цхьана ПВО болх беш чу тера ду. Дала диканиг дойла вайн. ومتى يشق طريقه. ТӀаккха иштта араваьллачу хенахь, шен некъ боьллуш дӀавоьдуш хилла-кх иза. لا تقف له قرية حتى وصل إلى مغمس бохуш йолчу меттиге кхаччалц. Цхьа а юрт цунна дуьхьал йолуш ца хилла. Юрт дуьхьал йолуш церан дӀахьокхуш хилла ярташ. ТӀаккха МагӀмас бохуш йолу юрт и мичахь ю? И МагӀмас бохуш йолу меттиг иза КаӀбана, то есть Маккана восточный агӀо ю, иза 20 километров от Мекки ю иза ша. ТӀаккха وهناك ساق أموالا لقريش. Шортта Къурайшийн нахигара трофейш и ду-кх вай цунах, даьхни хьадаьккхина хилла-кх цо. Дуьхьал мел велларг дӀахьокхуш хилла. Амма дуьхьал болу нах уже баьхьаш ца хилла, дукха чӀогӀа эскар хилла цу заман чохь. Ца Ӏажар, тӀаккха 1500 лет назад ду, мел эскар хила деза, 60 тысяч ду. فلما رأى أبرهة, Абрахьан и хьал ган ма гиннехь, кхузахь бехк бан белаш, юкъавели со. منها, царах цо хьадаьккхина долу эскар ду, оцу Абрахьас хьадаьккхина долу эскар мел ду, 200 эмкал хилла Ӏабдул-МутӀалибе хьаяьккхина. Эскар цо дуй хьуна, кхаба дезаш ма дай и эскар. Иза Ӏарбошкара дерриге даьхнаш дӀа а дохуш, дӀабоьлхуш хилла уьш, шайга даккхалуш дерг хьа а доккхуш. فجاء عبد المطلب, хӀинца веана-кх, шен 200 эмкал хьокъехь лаьцна. Иза хилла оцу Къурайшийн элах эла ву Ӏабдул-МутӀалиб. وقابل أبرهة. ХӀинца оцу Абрахьана дуьхьал вахана хилла Къурайшийн эла Ӏабдул-МутӀалиб. فلما رأى أبرهة, Абрахьан ган ма гиннехь Ӏабдул-МутӀалиб чӀогӀа товш саг хилла иза баха. ТӀаккха цо иза чӀогӀа корматий наха лоруш вуй хууш иза, цо иштта дика тӀелаьцна хилла Абрахьас Ӏабдул-МутӀалиб. ما حاجتك, аьлла цо цуьнга, хӀун хьашт долуш веана хьо аьлла. ТӀаккха цо цуьнга аьлла, сан хьашт хӀун ду аьлча, 200 эмкал ю-кх боху хьаэцна йолу. 200 بعير التي أخذها. Хьаэцна йолу шен 200 эмкал езаш вара ша аьлла. فقال, Абрахьас элира-кх баха хӀинца. Ша хьоьх цецвелла вара, хьоьх воккхавеш вара ша, боху цо. Хьоьх воккхавеш вара, حين رأيتك, шена хьо гинчу хенахь. Делахь хӀинца дуй хьуна, бӀаьргаш тӀера сан воьжна-кх хьо, баха цо цуьнга. ТӀаккха ахь соьга оцу хьокъехь лаьцна къамел динчу хенахь. أتكلمني في 200 بعير, соьга къамел до ахь 200 эмкал хьокъехь лаьцна? Хьайн хьаьжцӀа цӀа дац иза дита а дитина, хьайн дин дуй иза дита а дитина. ودين آبائك, хьайн дайшин дин дита а дитина, 200 эмкал юьйцуш ву хьо соьга, баха цо Абрахьас цуьнга, и бохург ду цуьнан иза. ТӀаккха قد جئت لهدمه, ша и КаӀба йохе веана ма ву, аьлла цо. لا تكلمني فيه, цу хьокъехь лаьцна къамел ма дехьа шега, аьлла цо. قال عبد المطلب, боху хӀинца цуьнга, цо и аьллачу хенахь Абрахьан дуьхьал. Ша оцу эмкалан да ву, баха цо. Амма оцу хьаьжцӀана цуьнан шен да ву, боху. Оцу хьаьжцӀан дас и ша ларийр ду и, боху, хьоьх. И хьаьжцӀан дас, Аллас, и хьаьжцӀа ша ларийр ду, баха. قال: ما كان ليمتنع مني. ТӀаккха делахь дуй хьуна, قال: أنت وذاك. Ша ларъе долуш дац иза, цуьнан дас ша ларъе ду аьлла. Цо цуьнан угроза ю на самом-то деле ешшиг. ولجأت قريش إلى الجبال. ТӀаккха кхо кхузахьа, أنت وذاك, ахь бохург дийр ду вай аьлла, цуьнан 200 эмкал дӀа а лой, дӀавохуьйту. ТӀаккха Къурайшига олу цо, эскар, инзаре доккха эскар хилла цу заман чохьа, Къурайшига лаьмнаш тӀехьа довла олу, къайла довла, Абрахьа вогӀуша, шен дуй хьуна пиланаш хьалха а дехна оцу эскарца. وجلست تنظر, хӀинца Къурайша хьовш бу, тӀаккха геннара дуй хьуна хьовш бу лаьмнашкара, хӀинца оцу эскара хӀун хир ду те аьлла. ما يصنع، تنظر ما يصنع أبرهة, Абрахьас хӀун дийр ду те аьлла хӀинца. وأعد أبرهة جيشا, шен эскар кечйина хилла цо, Макка чу ваха, тӀаккха Маккана тӀевирзинчу хенахь, فلما وجهوا الفيل, тӀаккха и пиланаш тӀедерзинчу хенахь, къаьстина дуй хьуна Махьмуд бохуш долу, وكان اسمه محمود, Махьмуд бохуш долу пила кхин а доккха хилла. И пила цо тӀедерзинчу хенахь, إلى مكة, охьахиъна-кх иза дуй хьуна, برك, охьахиъна-кх и голаш тӀе дуй хьуна. وضربوه, етташ хилла цара цу пилана, делахь дуй хьуна, хьалагӀоттуш ца хилла. ليقوم فأبى, дуьхьал даьлла-кх и царна, кхин дальше дӀа ца дуьйцуш дуй хьуна. ولما غيروا وجهته قام يهرول. ТӀаккха кхечу агӀор дерзича муха дара, восток я запад дуй хьуна, я тӀехьа-нехьа агӀор, юха-нехьа дуй хьуна дерзича, тӀаккха сихонца дӀадоьдуш хилла, кхераделла хилла пила. وضربوه, цара цуьнан тоьхна хилла, тӀаккха, ثم АллахӀа цул тӀаьхьа хӀун до? АллахӀа царна юха совцуш ца хилла, мушрик нах, керста нах, тӀаккха жӀаран Ӏибадат деш берш, хьаьжцӀа догӀа дан гӀерташ. ثم أرسل الله عليهم طيرا أبابيل. Цул тӀаьхьа АллахӀа хьозарчий дахийтина царна, طيرا, хьозарчий أبابيل, тӀулгаш а эцна, تحمل أحجارا, тӀулгаш хилла церан, цхьаъ багахь хилла, шиъ цхьацца дуй хьуна куьйгахь хилла, кхо тӀулг хилла хӀора хьозангахь, цхьаъ багахьий, вуьш куьйгашкахьий. Уьш ша, масалан, чечевица, я дуй хьуна гороххи барамехь дуй хьуна, я дуй хьуна бабышши барамехьа тӀулгаш хилла уьш аьлла ду. فلا تصيب أحدا منهم إلا أهلكته. Цхьанний тӀекхетий и тӀулг, цо и хӀаллаквой дӀаваккхаш хилла оцу тӀулгаш дуй хьуна. АллахӀа Къуръан доссийна оцу хьокъехь лаьцна, Суратул Фил доссийна оцу дийцарх лаьцна. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل, боху АллахӀа. ألم تر, хьуна ца го, хьуна ца го боху кхуза лууш дерг, Ӏилманца хьуна ца хаьа, Ӏарбоша дийцарца дийца дуьйцуша, Делан элча винчу шарахьа хилла ду иза. Цхьа бутт, я цхьа бутт, ах бутт хьалха, в конце февраля, начале марта хилла ду иза. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вина долчу шарахь, 571 шарахь, 571 григорианский шарахь дуй хьуна. ТӀаккха в конце февраля, начале где-то марта, цхьа бутт, ах бутт Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьне тӀе валале хьалха дуй хьуна хилла ду иза. ТӀаккха АллахӀа боху: ألم تر, хьуна ца хаьа, Ӏилманца, كيف فعل ربك بأصحاب الفيل, хьан Дала асхьабул фил, пиланаш далош бехкам болчу нехан, церан хьолан АллахӀа царах хӀун дира аьлла. بأصحاب الفيل, обладатель слонов дуй хьуна, АллахӀа церан дийцарха, церан хьолаха АллахӀа царна хӀун дина аьлла. Хьуна ца хаьа боху. ألم يجعل كيدهم في تضليل, церан кознаш, церан гӀиттина йолу хӀиллонаш, церан мекарлонаш, церан лелийна долу, Делан хьаьжцӀана дуй хьуна, тӀаккха АллахӀа царна хӀун дина? Царна дуьхьал ца даьккхина церан кознаш дуй хьуна, في تضليل, таларехь ца дина, боху АллахӀа. وأرسل عليهم طيرا أبابيل, أرسل, АллахӀа царна дагӀа дахийтина кхунна طيرا, хьози, أبابيل бохуш долу хьози. ХӀордан агӀор дехкина хилла боху и хьози тӀаккха иза исторингахь. ХӀораммо тӀулгаш а дахьаш дуй хьуна. ترميهم بحجارة من سجيل. ТӀаккха тухуш, тӀаккха догуш хилла и тӀаьхьа тоьхчахьа, цара и хӀора сага, и пилла дагадой дӀадоккхуш хилла. ТӀаккха иштта дуй хьуна. ترميهم بحجارة من سجيل. ТӀаккха иштта дуй хьуна хӀаллакбеш хилла цара эскар. فجعلهم كعصف مأكول. ХӀун хилла царах цу нахах хӀинца, цу пиланашаха царах хӀун хилла? كعصف مأكول, диъна долу гӀа муха хир дара, даа де Ӏовша а Ӏовшина цхьа охьакхоьссина гӀа муха хир дара дуй хьуна, юха дакъа дале. Иштта хьал хилла царах тӀаьххьара оцу эскарах 60 тысяч сагах ду. حادثة الفيل وقعت في شهر المحرم, вай ма-аллара, Мухьаррам баттахь хилла ду и ша. Амма لأواخر فبراير, в конце февраля, أوائل مارس, начале марта ду, 571 году григорианский. Амма قبل ميلاد الرسول صلى الله عليه وسلم, Делан элча дуьне тӀе валале хьалха. بحوالي شهر ونصف, цхьа бутт, ах бутт хьалха Делан элча дуьне тӀе валале, вай ма-аллара, تقريبا, приблизительно. ولعلنا نقف معها الوقفات التالية. ХӀинца вакъафаташ, размышление ю вай. Цу чуьра пайдаш оьцур бу аса дийцарх ду. ТӀаккха ша и Абрахьа ведда шен цӀа воьдучу хенахь, дальше дуй хьуна, ТӀаьххьара дуй хьуна, ша велла вац иза, ша дӀаваьлла вац иза. Ну, шен эскар хӀаллакьхуьлуш, дукха хӀумаш, дукха халонаш гина ву иза оцу меттиг дуй хьуна. Цхьацца пӀелг дуй хьуна, бахкалуш, охьаэгаш дуй хьуна, пӀелгаш охьаэгаш, дегӀ охьаэгаш, хӀаллакьхуьлуш, рассыпаться деш муха хилла, вахкалуш, тӀетоьхначул тӀаьхьа сразу хӀаллакдина дӀа а ца ваьлла иза. Дала обычно дуй хьуна, хьоьллиг дуй хьуна, Ариэль Шаронан динарг хӀун ду Аллах? Иштта кхин болчарна Аллах хӀун дина ду хьуна? Керста нахана дуй хьуна, Аллах царна гайта а гойтуш, шайн нах хӀаллакьхилар, тӀаккха бохамаш хуьлуш, тӀаккха цара страдать деш дуьне бахьана долуш хӀаллакьхуьлуш бу уьш обычно дуй хьуна. ТӀаккха иштта Аллаха тӀаьххьара шена дуй хьуна бале далийтина, цунна тӀаьххьара вала а велла иза шена чу кхачалуш ду хьуна. إن حادثة الفيل جاءت, и حادثة الفيل иза, тӀаккха событие слона бохуш дерг, иза хилла ду хьуна. Аллах вайн гайтархьама, لتبرز وتعلي مكانة قريش بين سائر القبائل العربية. Массо а Ӏарбошин племенаш юккъахь, массо а къаьмнашна юккъахь ала йиш йолуш ду вай дуьне тӀехь. Аллаха хьан гучуяккхархьама иза племя, и къурайши племя гучуяккхархьама тен тӀехь, уьш гӀолехь ма бу вукхалла аьлла, хӀунда аьлча царах вала везаш ву, бац уьш мушрикаш болуш гӀолехь. Амма уьш Аллаха ларбина царах вала везаш волу дела, къурайши волуш ву Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فهي قبيلة التي حميت, Аллаха ларйина ю и къабилат, иза къабилат бохург ду, иза тайпа дуй хьуна, Аллаха ларйина ду, хӀунда аьлча цигахь Ӏалашо йолу дира Аллахи, цига племенера хьаваьлла волуш Мухьаммад волу дира. وإنما جاءت الحماية تبعا, табиӀан йохуш ю иза. То есть пайхамар вогӀур волу дела, оцу тайпанах, цундела Аллаха уьш ларбина-кх. وأرضها, иштта и латта Аллаха ларйина-кх. Цундела хиъна-кх Ӏарбошна, Ӏарбош боцчарна хӀара Суратул Фил деша а деш, кхета а кхетта, иза дийцар ийман диллина волчу стагана кхеташ ду, чӀогӀа важный роль хилла оцу къабилате ду, оцу меттиге, оцу хьаьжцӀина ду. وأرضها هي الأرض التي حرست, Аллаха ларйина долу латта ду кхунна иза боху. وسائر القبائل انتصر عليها أبرهة. ТӀаккха وسائر القبائل, кхин йолу племенаш, оцу Абрахьана тӀехӀоьттина ма хиллий, цхьайолу племенаш, Ӏарбоши, царна шайн даьхнеш дӀа а луш, цара шаьш хӀаллак ца дичхьа бохуш. Тахана долу хьолехь мел тера ду хьовсийша дуй хьуна. وأرضها هي الأرض التي حرست, Аллаха ларйина долу латта ду иза. واستباح أرضها وهو في طريقه إلى مكة. И дерриге латта дуй ша оцу дӀакхаччалц, оцу Йеменера Макке кхаччалца, массо а меттиг шена хьанал еш дӀавахана иза. Тахана дуй хьуна глобалисташ лелош дерг, тахана дуй хьуна империш лелош дерг, тахана дуй хьуна. Хьуьлла шайн ядерный державаш ю бохуша, массо а хьалха дӀа а хьокхуш, байа а бойуш, хӀаллак а беш. Цхьа а дуьхьал болу аьтто а боцуш ду оцу кепара, я дуьхьал болу кхоьруш а болуш ду оцу кепара хьалха хилла. ХӀунда аьлча хьан тӀаьххьара вай дӀакхачахь дуьйцур ду вай, цхьаболу Ӏарбо, Шемехь болу Ӏарбо Римман кӀелахь хилла. Цаьрга хьаьжжина хилла уьш, церан бага хьаьжжина хилла уьш. Важа Ӏарбо персашка бага хьаьжжина хилла уьш, церан кӀелахь буй те аьлла. Царах масал оьцуш. Важа Ӏарбо шайна юкъахь бекъабелла Ӏаш хилла. Тобанашший, племенашший вовшах тӀемаш беш. Иштта хьал хилла дела, Аллаха царна толам ца белла. Оцу Абрахьана дуьхьал бовла аьтто болуш ца хилла Маккера Ӏарбо. Маккера Ӏарбо шаьш изначально массо а Ӏарбошна масал лоруш а хилла цара. Делахь дуй хьуна, иштта цу заман чохь кхин хьал хилла. Цундела Абрахьа шен паргӀат дуй хьуна шен эскарца Макке чу вахана, цаьрга мел долу даьхни дӀа а доккхуша, цу Ӏарбошкара дуй хьуна, къаьстина дуй хьуна, и новкъахь вечу хенахь цига хилла бу Ӏарбош. فإذا ظهرت وبرزت مكانة قريش, цу метте хьан гучуели кхинца вайна, оцу хьадисата, эцу дийцарах, пилли дийцар лаьцна вайн гучудолу хӀун ду, эцу Къурайши тӀаккха билгало, церан дозалла кхидолу дуй хьуна племенаш тӀехь, кхийолу, тӀаккха кхидолу тайпанаш тӀехь, على سائر القبائل. ثم بعث منها, цул тӀаьхьа Аллаха Мухьаммад пайхамар вахийтина-кх цу тайпанах. فهي أشبه برأس. И къабилат Къурайша хьанах тера ду аьлча, Ӏарбошна юккъехьа, и тера ду, дегӀа тӀехь кортах тера ду-кх. И корта дӀаболлой, и корта меттах болий, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела аьлла: «الأئمة من قريش», аьлла. Къурайшах хуьлуш бу хьуна имамаш аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха иза Къурайши уьш меттах бевлча, уьш ийманаш бехаш, уьш нисбелчахьа, тӀаккха кхидолу Ӏарбо тайпанаш нислуш хилла. ТӀаккха فهي أشبه برأس صنع ثم تابع فانقاد سائر الجسد وما قيمة الجسد إذا ذهب الرأس. ТӀаккха мах ма ца гӀуьллу дегӀан дуьйна корта дуьйна ца хилчахь, иштта хьал хилла оцу дуй хьуна Ӏарбоши цу заман чохь. يشهد لهذا المعنى أن قبائل العرب тоьшалла деш дерг хӀун ду хӀинца оцу тайпанаш Ӏарбоша, حينما كانت الحرب, хьарб тӀом болчу хенахь, сиджал, дӀа а тухуш, схьа а тухуш хилла бу-кх обычно тӀом хуьлучу хенахь. Делан Элча волчу заман чохь, صلى الله عليه وسلم, بين الرسول صلى الله عليه وسلم وكفار قريش, Къурайшний пайхамарна юккъехь дӀа а тухуш, схьа а тухуш хилла бу иза тӀом, كانوا ينتظرون ويقولون. Ӏарбоша хӀун бохуш хилла? ХӀинца Къурайши леташ ма бай пайхамарна дуьхьал цу заман чохь, صلى الله عليه وسلم, толлалц дуьхьал. ТӀаккха кхин йолу племенаша Къурайш хӀун до ца хаьа вайна хӀинца бохуша, дукха племенаш собар деш хилла, Къурайш хӀун до те бохуш. إن هزم محمد, пайхамар эшахь, دخلنا في دين محمد бохуш хилла оцу племенаш Ӏарбошчи, хӀунда аьлча Къурайш хӀун дийр ду ца хууш, Мухьаммад туьйли и толахь, вай дуьйна цу Мухьаммад пайхамаран дин чу гӀур ду бохуш хилла цара. وإن بقيت الزعامة في قريش, нагахь санна Къурайшийн карахь хуьлий боху заӀамат, руководство, дола дар дуьйхьун. لم نكن خسرنا علاقتنا بها. ТӀаккха вай йолуш йолу связь оцу къурайшашца эшна ца гӀур вай бохуша хилла и нах цу заман чохь. И Ӏарбо. ولما انتهى الأمر ودخل الرسول صلى الله عليه وسلم مكة فاتحا, иштта болх чекхбеллачул тӀаьхьа, Делан Элча Макке чу ваханчул тӀаьхьа, Макка а оьллуш. Макка а оьллуш чу ваханчул тӀаьхьа Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, وانقاد هذا الرأس, Делан Элчано хӀун дина? ХӀинца леташ волу ши саг муха хир вара? Оцу леташ волу саго дуй хьуна, масалан, Делан Элча ву, عليه الصلاة والسلام, хӀара къурайши а бу. Леташ ши сагах представить дийр ду-кх вай. Оцу гӀортан тӀера, иза легаш тӀера цо ла ца лаьцча, гӀарт тӀел дуй хьуна, хьалаьцчахь иза, цо хӀун до? Покориться до-кх цо шен леташ волчу сагана. Иштта Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, шена тӀаьхьахӀоттам бу бусалба нахаца, умматица, цу заман чохь кӀезга а хилла уьш, цара и Маккера и къурайшина гӀарт тӀел дуй хьуна шайн куьйга кӀелбоьхкина хилла-кх. ТӀаккха иштта ницкъ ца хилчахь далуш дац иза дуй хьуна. Кхин йолу тӀаккха племенаш ю, уьш подчиниться до-кх. انهالت القبائل العربية للدخول في دين الله أفواجا. Цул тӀаьхьа Ӏарбо племенаш толпами дуй хьуна бусалба дин тӀеэца буьйлу-кх тӀаккха цул тӀаьхьа. وانقاد هذا الرأس, тӀаккха корта хьалаьцначул тӀаьхьа ва ма-аллара, кхидолу дегӀ тӀаьхьа муха гӀутту? Масалан, быкки дуй хьуна, оцу бежнийн таргӀи дуй хьуна ахьа, мел-Ӏуьргаш ахьа хьалаьцчахь дуй хьуна, ерриге таргӀа тӀаьхьа гӀуттий хьайогӀу-кх хьуна дуй хьуна. И самый больной меттиг дуй хьуна. Любойчу пачхьалкхе ахь столица хьалоций ахь обычно, кхин йолу дуй хьуна городаш, область шайга подчиниться до-кх, и столица дуй хьуна гӀарт тӀел хьалацийша, цигара экономика ахь йохийчахь, допустим, и расслабить йичахь, ахь буйна ваьлчахь, кара ваьлчахь, тӀаккха хьоьга уьш кагло хьоьга и пачхьалкх, йохало хьоьга и, караерзо хьоьга и пачхьалкх бохург ду иза. Иштта и Маккана дина хилла Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха дуккха пайдаш бу-кх Делан Элчан дахарехь. ТӀаккха فبعد فتح مكة نزل قول الله تعالى, Макка йиллинчул тӀаьхьа доьссина аят ду яра. Сурату Наср ду. إذا جاء نصر الله والفتح, аьлла АллахӀа Къуръан чохь. إذا جاء نصر الله, АллахӀан толам беачахь, والفتح, Макка йилличахьа, АллахӀан толам ма ца бу иза, Макка яллар, царна ду толам бу. И толам иштта сулхьул Хьудайбия ю, перемирие, мирный переговорочный тӀом бара, амма эскар цхьана низамехь хила дезаш ду, шарӀи низамехь долуш. ТӀаккха цу меттиг ду хьалхаваьлла цхьа корта хила безаш бу бусалбанеха, цара и цхьа корта лар ца бичахь, вертикаль власти цара лар ца йичахь, низам, программа цара лар ца дичахьа, тӀаккха уьш шатта, муха аьлчахь, тӀаккха цхьа тамашийна хӀума ду-кх, невозможно хӀума ду-кх оцу нахана толам хила, уьш группировкаш хила, уьш тобанаш хила, охьахевшичахьа, шайн цхьа низам цара лар ца деш, шарӀи программа цара лар ца еш, уьш хилчахь, царна АллахӀа толам лур бац. ТӀаккха кху кхузахь гойтуш дерг, АллахӀа вайна гойтуш дерг хӀун ду? ورأيت الناس, сулхьул Хьудайбия хиллачул тӀаьхьа, мирный переговораш ю, цхьана низамехь нах хила бу. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا, боху АллахӀа. Цу метте хьуна гур ду-кх хьуна нах дуй хьуна, толам баьккхинчул тӀаьхьа, Макка йиллинчул тӀаьхьа нах дини бохуш. Нах дини бохуш, أفواجا, тобанашкахь. АллахӀан дини бохуш. فسبح, цу меттигехь хӀун де боху тӀаккха Макка йиллинчул тӀаьхьа бохуш ду Дала. فسبح بحمد ربك. Тасбихь де боху АллахӀана Далла хастам беш. واستغفره, АллахӀе гечдар деха. Гуш дуй шуна, тасбихь деш, ламаз деш, чувахана хилла Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, ламаз деш, шиш ракаӀат тоьлларг и ду. Корта охьатаӀийна вахана ца хилла иза, тӀаккха именно дуй хьуна, ламаз деш вахана хилла. إنه كان توابا, боху АллахӀа, тоба къобалдеш верг аьлла, АллахӀа доссийна аят ду. Абу Бакр Сиддикъ кхетта хилла оцу аятаха, хӀунда доьссина. Цхьа Абу Бакр Сиддикъ велха вуьйла, тӀаккха сахьабаш кхеташ ца хилла, Абу Бакр Сиддикъ чӀогӀа дика кхеташ ма вай, ша динехь ду, Делан Элчан уллера ду, вазирах вазир ву иза, сахьаби ву иза. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъ, رضي الله عنه, цо дуй хьуна вилхачу хенахь, хаьттира цо и динчу хенахь, хӀун ду аьлла, Делан Элча Далла дуьхьал ваха уже герга ду аьлла. Лууш ца хилла цунна дӀакъаста Делан Элчанах. Цу меттиг, فقد سقط الرمز الذي صنع. То есть и къурайшича хӀинца охьаэгна хӀинца, рамз хӀун ю, Макка дуьйхьа карийна хӀинца. فتبعه من كان يقلده. ХӀинца ша верг оцу Макка хӀун до те къурайшича, оцу Маккерчара хӀун до те бохуш, племенаш яра хӀинццалц Ӏаш долу. ТӀаккха Мединатехь кечам бина, оцу Мединате тӀелеташ берш, цаьрца дерг къаста а дина, тӀаьххьара столице кочабан хилла пайхамаран, саллаллаху алейхи, асхьабаш. ТӀаккха и Макка караваьллинчул тӀаьхьа хӀун хилла? ДаӀват даржа долу. تواجه القبائل العربية قبيلة قبيلة. ДаӀват даржа долу Делан Элчан, саллаллаху алейхи ва саллам. ولو لم يكن هناك قبيلة قائدة, нагахь санна и яцахьара, и масал дацахьара, ша, и племя масал дацахьара, لاستمرت الدعوة, и даӀва кхин дальше дӀадаха дезар дара боху. Амма хӀинца хӀун хилла? تواجه القبائل, иштта Делан Элча, саллаллаху алейхи ва саллам, кхин йолу племенаш призывать деш хилла, оцу племенаша бусалба дин тӀеэца доладелла, толпами чу а йогӀуш. Ибн Хишама шен сират чохь боху: فلما رد الله الحبشة, и эфиопский иша, Дала уьш юхатоьхначул тӀаьхьа Меккера, эфиопский ставленник, губернатор ву-кх иза. Цуьнан кхаьчча-кх Дала яздинарг, ما أصاب من نقمة, АллахӀан таӀзарах, أعظمت العرب قريشا, цул тӀаьхьа Ӏарбоша хӀун дина и хиллачул тӀаьхьа? Къурайши нах лара болабелла уьш. Цу меттиг и хиллачул тӀаьхьа, иза хьадисатул фил, и пил дийцар дарий вай дийцар долу, и хиллачул тӀаьхьа Ӏарбоша хиъна, оцу къурайши уьш шайгахь дуй хьуна, цхьа карамат долуш олу-кх вай дуй хьуна, овлияашкахь карамат ду олу-кх вай, шайгахь цхьа дар йолуш бу-кх уьш, АллахӀ билгал баьхна нах бу уьш аьлла, Ӏарбоша чӀогӀа лоруш хилла уьш, пайхамар валале дуй хьуна. Пайхамар вина хилла цу шарахьа, делахь дуй хьуна, пайхамарал хьан гучудаьлла ца хилла. وقالوا هم أهل الله, цара хӀун бохуш хилла? АллахӀан нах бу-кх уьш олуш хилла-кх. قاتل الله عنهم, АллахӀ ша царна дуьхьал тӀом бина дуьйна толам баьккхина-кх аьлла. وكفاهم مؤنة عدوهم, АллахӀ церан мостагӀа юхатоьхна-кх уьш, кхачаме бина-кх. То есть кхачаме хилла АллахӀ цхьаъ уьш ларбеш дуй хьуна, уьш мостагӀа юхатоьхна. ТӀаккха АллахӀа доссийна аят ду: أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. Бехк ма биллаш. ХӀара сурату Ӏанкабут чохь ду, 67-й аят. Сиха велла воллуш ву со вай хан йолу дера. أولم يروا боху, АллахӀа боху, тӀаккха царна ца го, أنا جعلنا حرما آمنا. Хьарам ша тешаме меттиг йина ю ша, боху АллахӀа. Делахь цу гонахь хӀун ду аьлча, يتخطف الناس, нах лечкъош хилла, нападенеш еш хилла, разбойничество хилла, من حولهم, оцу хьараман гонахь. أفبالباطل يؤمنون, харц долчуьнца иман дуьллуш ду шу, боху Дала, وبنعمة الله يكفرون, АллахӀа делла долу ниӀматца керстаналла деш ду шу. يقول الشيخ محمد بن طاهر بن عاشور бохуш волчо, тафсиран Ӏелам стага, цо хӀун боху: هذا تذكير خاص, къаьсттина АллахӀа хьахдеш ду хӀара Маккера нахана, وإنما خصه من بين المشركين من العرب. АллахӀа билгал бохуш мушрик нахана юккъера Ӏарбо, царна дуьйцуш ду хӀара хьал. Мушрик Ӏарбо бу, шаберш мушрик хилла уьш, тӀаккха хӀинца оцу къурайши нах къастабеш АллахӀа дуьйцуш ду цаьрга. Кхетий вай, Дала делла долу ниӀмат ду. لأن أهل مكة قدوة, Меккера нах шаьш масал ма дай кхиболу Ӏарбошна, لجميع القبائل, массо а Ӏарбо тайпанашна. ألا ترى, боху, أن أكثر القبائل العرب كانوا ينتظرون ماذا يكون من أهل مكة. ХӀун эр ду Маккехь болу нах, хӀун дийр ду Маккера болу нах бохуш, собар деш хилла уьш, Делан Элча веанчул тӀаьхьа. Маккера нах иман диллинчул тӀаьхьа, يوم الفتح, Макка йиллинчул тӀаьхьа хӀун хилла? وفود القبائل معلنة إسلامهم, шайн бусалба дин кхайкха а деш, тобанашкахь тӀаккха, шайн племенашкахь, шайн тайпанашкахь бусалба дин бехк бу белла уьш. ТӀаккха шолгӀа болу пайда хӀун бу аьлча, кху дийцарехьа, и пайдаш буьйцуш бу хӀинца дийцар чуьра дуй хьуна. ТӀаккха кху чохь 10 пайда бу, вай шолгӀаниг бина хӀинца буьйцуш бац шуна. Оцу Кананера саг араваьлла хилла-кх, племя Кананера, цигара саг араваьлла хилла-кх. Йемене кхаччалц ваха дуьйна доьналла хилла оцу сага дуьйна. لماذا خرج؟ Дера вахана иза, араваьлла иза, и саг дуй хьуна, и бех некъ беш, толам боккхуш шен идеологи, Ӏарбошин идеологи хилла, бусалбанех муха ю тхан идеологи, Хьарами, Макки, Мадини, Къудси хьарам ду, уьш лардан дезаш ду бусалба нах. ТӀаккха иза лардан, цуьнан дуьхьал бекхам бан шега далуш дерг дан вахана хилла-кх иза, керста волуш. وانتقاما لحرمة البيت سار بنفسه وضحى. Ах гӀурба деш вахана хилла-кх иза шега далуш дерг деш. وبذل في سبيل مبدئه, шен идеологи защитить еш, шен иман защитить деш, шен кхетам дуй, шен ма-кхеттара, ширк деш хилла иза делахь а ду. وهو موقف يذكرنا حق ديننا علينا. ТӀаккха цо гойтуш дерг хӀун ду, Ӏарбо ву иза, мушрик ву иза. Цо и шен дин лардеш хилча, вай муха лардан ца деза вай и дин дуй хьуна. أن نسير, вайна тӀехь ду шуна дӀадахар вай дин тӀехь, вай дин лардеш ду. Вай дин хьалхадоккхуш вай ца хилахь, вай дакъаза дойр ду шуна аьлла, хаа деза вайна. ТӀаккха шен дерг дуй хьуна, шен дерг кхоъ ца деш араваьлла хилла иза. ТӀаккха вай а тӀаккха гӀурба деш хила дезаш ду, вай дерг кхоъ ца деш, Делан новкъахь нисса хьалха даккха дезарг хьалха доккхуш, тӀаьхьа даккха дезарг тӀаьхьа доккхуш, АллахӀига нах кхойкхуш, АллахӀан дине нах кхойкхуш. إن العديد, хӀинца, منا ليشعر بالتكاسل, дуккха наха болу нах бу вай юккъехь, кӀадо еш, само ца еш, тергал ца деш. Ахь основе ду болуш болу бух ахь лар ца бичахь, хьо бусалба ву аьлла, ахь бух лар беш ца хилчахь, къам а дӀадер ду хьуна, хьалха лерина къаьмнаш дӀа ма довлур ду. ТӀаккха للقيام لهذا الدين في أقل الأمور. ТӀаккха уггар кӀезиг долуш долу хӀуманаш ду-кх вай дуьйцуш ду. وهذا الرجل, хӀара саг вахана хилла-кх шен ницкъ беш ду. ТӀаккха يريد أن ينتصر لبيت الله, Делан цӀа толадан лууш хилла-кх иза. Иштта дуй хьуна, кхозлагӀа бо пайда хӀун бу? أحوال العرب, Ӏарбошийн хьал муха хилла цу заман чохь? وقت حادثة الفيل, и пилли дийцар вай дуьйцуш, хӀинца цу заман чохь Ӏарбошийн хьал муха хилла хьовсалаш. تدل على أنهم كانوا أوزاعا وأشتاتا, бекъабелла хилла Ӏарбо, шай-шай маслаӀаташ лоьхуш хилла. ХӀинца муха хир ю, масалан, группанаш, партиш, жамаӀаташ, я Ӏарбоша пачхьалкхашна бекъабелла. ХӀинца бусалба пачхьалкхаш 50 с чем-то бусалба пачхьалкх ю. ХӀора и пачхьалкх шай-шай маслаӀат лохуш бу. Лохуш бац уьш общий массеран маслаӀат. Бусалба дин, бусалба нах ца боху цара. Бусалба дин, бусалба нах оцу хьаьжцӀал деза ду-кх ца боху цара. ТӀаккха дуй хьуна, и баха дезаш ду, и дан дезаш бу уьш. И хила дезаш ду церан гергахь ду. ТӀаккха бен ма уьш ларлур бац ду. فمنهم, царах ву-кх хьуна цхьа акасираш олуш Къайсара буй, то есть персашна кӀел бахана, как Иракера нах санна. Ӏарбо бу Ираке агӀо, цу агӀо болуш болу нах. Иштта царах бу-кх хьуна Римман кӀел бахана, хӀинца Западан кӀел бахана олу-кх вай ду хьуна. Царах бу-кх хьуна Западан кӀел бахана болу нах ду хьуна, как Шемара нах санна ду хьуна. Царах бу-кх хьуна боху хьабашиташна кӀел бахана нах ду хьуна, Эфиопин кӀел бахана нах ду хьуна, как Йеменера санна и тому подобное ду хьуна. Иштта кхин йолу Ӏарбо тобанаш хилла-кх, ай, племенаш хилла, тайпанаш хилла, متحاربة, вовшах тӀемаш беш, вовшах бууш дуй хьуна. Вовшах бууш ду. وسط الجزيرة العربية, внутри Арабского полуострова. Иштта хьал хилла церан. Иштта хьал мел ду, а третья сторона царна выгодно хуьлу дуй хьуна, и адам хӀаллакдан, уьш использовать бан. Уьш использовать бан, цигара болуш болу пайда баккха, уьш бохка, царах лайш бан дуй хьуна. И деш хилий царах, и деш хилла царах. ولما جاء الغزو, тахана лайш кхечу агӀор беш бу, более современный агӀор беш бу лайш дуй хьуна. ولما جاء هذا الغزو الخارجي, арара дуй хьуна налёт ю-кх хӀара, поход ю-кх Абрахачо йинарг дуй хьуна, Йеменера. ماذا صنع بهم؟ ХӀун дира цо царна, на самом-то деле? كان يمر القبيلة تلو القبيلة. Цхьа племя хьайоккхуш, цаьргара дехне дӀадоккхуш, важа племя хьайоккхуш, цаьргара дехне дӀадоккхуш, царах лайш беш, царах эскар деш шен дуй хьуна. Иштта тахана а ду эскар деш. Цара зарплата делча зарплата хуьлуш, цара ца делча зарплата ца хуьлуш дуй хьуна, иштта деш ду цара деш. Старый метод ю, хийцаделла хӀума дац, цӀераш хийцаелла цхьа жима дуй хьуна. فتتساقط بين يديه боху. Цу племя, и племена за племенами эгаш хилла-кх оцу Абрахана хьалха дуй хьуна. И 60 тысяч эскар эцна воьдучу хенахь. فلم يكن للعرب بصفتهم عربا. Ӏарбо бу аьлла, макан, ларам ца хилла-кх, оццул дукха хилла уьш, хӀинца тахана бу уьш дукха, ларам бац. ХӀунда бац? Ӏарбошийн ларам ца хилчахь, имеется в виду, бусалба нахе ларам бац. Тахана дукха болу бусалба нах Ӏарбо бу. ТӀаккха цаьрга ларам ца хилчахь, кхечерга ларам бац. Церан ницкъ ца хилчахь, вайн ницкъ хир бац. مكان في هذا العالم, дуьнен тӀехь лоруш ца хилла уьш цу заман чохь. فما حدث في قصة الفيل, хӀун хилла тӀаккха пил дийцар лаьцна дуьйцучу хенахь вай, كان مقياسا لحقيقة العرب. Цу заман чохь хилла болу Ӏарбошийн микъяс ю, аналоги вай йичахь, таханлера долчу хьолан иза хьал ду-кх, цу заман чохь Абрахана хьалха дӀахӀотта аьтту ца хилла цу Ӏарбошийн, уьш бекъабелла болу дела. Церан цхьана бертахь уьш боцу дела. Ӏарбо бу аьлла ца хилла, я мушрикаш бу аьлла барт ца хилла церан. ТӀаккха, وقوتهم مجردة من الإسلام, амма тахана дуй хьуна, бусалба дин тӀехь хуьлуш бу церан барт дуй хьуна. Ӏарбо аьлча барт хуьлуш бац тахана а дуй хьуна. Делан Элчано хир бац аьлла церан иза. Хир дац церан, Ӏурубат тӀехь цаьрга хӀума далур дац, Арабизман тӀехь цхьа а барт цаьрга балур бац аьлла, хаийтина ду вай, дуй хьуна, вахьйис. Вахьйи бохург ду, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисашкахь хьуна хууш ду. Толам маца богӀур бу, бусалба нах цхьаъ хилчахь, Делан дин тӀехь хилчахь, тӀаккха бен богӀур бац толам. Вайна хаа дезаш ду иза, вай бусалбаш далахь, вайн урок ю иза. Абрахьан хилларг Эфиопехь, дуй хьуна, Эфиопера ставленник губернаторна цо диннарг, дуй хьуна, деш ду, вайна тӀехь деш дерг, дуй хьуна. Там наха, дуй хьуна, хӀордан дехьа а агӀор, шен, дуй хьуна, губернатор цхьа меттиг дӀахӀотто, оцу губернаторо, дуй хьуна, шен оьшучу хенахь шортта авенош тӀехь а долуш, дуй хьуна, хӀордкеманаш дӀа чулоллийта. Тахана иза хуьлуш ду, кхин хӀума дац, бусалба нах цхьаъ хилчахь дийр дац иза. ТӀаккха لحقيقة العرب وقوتهم المجردة من الإسلام. Бусалба дин доцуш хир бац царна толам, дуй хьуна, я Ӏарбоша хир бац, я бусалба нахана хир бац. حينما تتعرض لغزو خارجي, арара, дуй хьуна, поход деш чубогӀуш болу керста наха юхатоха аьтту ца хилла-кх хӀинца, уьш керста бу, мушрик бу уьш, я уьш жӀаран Ӏибадат деш бу. ХӀетте а ца хилла церан, и пайда вай буьйцур бу шуна хӀинца, дуй хьуна. هذه هي حقيقة القومية العربية المجردة. ХӀара ю-кх национализма тӀехь хӀоттуш йолу пачхьалкх, дуй хьуна. ХӀара хуьлу-кх национализма тӀехь пачхьалкх хӀоттичахь. Кхетий вай? Последствия и хуьлу-кх цунах, боху цо. قبائل متصارعة فيما بينها. Шайна юкъахь къийсалуш хьабаьхкина бу уьш, боху, цу заман чохь, дуй хьуна. Тахана иза хилла царна, динах уьш гена бевлчахь. Дин ду боху церан шайгахь, бусалба бу боху церан шайгахь, хьукм деш бац уьш, дине тӀе богӀуш бац уьш, шарӀе богӀуш бац уьш, дуй хьуна. منها ما هو خاضع ذليل لغيره. Царах цхьаверг ву цхьаьна кӀел вахана Ӏаш, дуй хьуна. Къайлаха кхечуьнца переговораш йина хуьлу-кх. Къайлаха кхечуьнца, со политика юьйцуш вац, долуш долу хьал истори чу дуьйцуш ву шуна. ТӀаккха ومنها ما هو متقابل مع جاره. Цхьаъ цхьаьнца барт бина хуьлу, шен лулахо ву олий. Цуьнгара шен зулам ца далийтархьама. Важа Ӏарбо вукху лулахочунца кӀел вахана хуьлу-кх, барт бина ву ша бохуш, кӀел вахана хуьлу-кх на самом-то деле, дуй хьуна. لا قيمة لها ولا حساب. Церан цхьа а мах хир бац кхунна, боху. Цхьа а агӀор хьесап дийр ма дац церан, боху, керста наха. إلا بعد أن انضوت تحت راية الإسلام. Бусалба дин байракх кӀел гӀовтталц уьш, церан цхьа а мах хир болуш бац цунна, я Ӏарбошийн, я цхьанна къоман, бусалба къаьмнаш ду бохучеран. ولأول مرة في تاريخ العرب, уггаре хьалха, дуй хьуна, терихангахьа оцу Ӏарбошийн, أصبح لهم دور. Маца хилла церан, дуй хьуна, довр, довр бохург ду, величие маца хилла Ӏарбошийн, бусалба нехан маца хилла. Ӏарбо пачхьалкх ю бохуш ца хилла иза, бусалба пачхьалкх ю бохуш хилла иза. عالمي يؤدونه, дуьне тӀехь, дуй хьуна, роль кхочушъеш, дуьне а почти карадирзина хилла-кх бусалба нехан, дуй хьуна. Маца хилла иза? И Ӏарбошийн мах маца хилла, уьш дине бехкачахь, уьш дин тӀехь баха болабелчахь, дин тӀехь пачхьалкх цара кхоьлличахь. لهم قوة يحسب لها ألف حساب. ТӀаккха цу меттиг, дуй хьуна, царна тӀекховдале хьалха любой, дуй хьуна, власть, любой Ӏедалш, масийттаза хьовсний байна, эзарза хьовсний байна, рассчитать диний байна, эзарза, дуй хьуна, баьхьаш ца хилла уьш, хӀунда аьлча цхьаъ хилчахь, цхьа ваша хилча, цхьа дегӀ хилчахь, тӀекховда баьхьар боцу дела. والذي هيأ للعرب هذه المكانة. И меттиг Ӏарбошна, Ӏарбош боцуш кхечарна и меттиг кечйинарг мила ву? هو إيمانهم بالله, АллахӀца баккъал вай диллахь ийман, оцо кечйеш ду вай меттиг. جل شأنه. Ӏарбош лорур бу, Ӏарбош дукха ма бай, цундела Ӏарбош лорур ду, кхидолу къаьмнаш лорур ду. وكل من له أدنى معرفة بتاريخ العرب, Ӏарбошийн истори йовзуш верг бусалба дин дале хьалха, قبل الإسلام, и бусалба дин деанчул тӀаьхьа Ӏарбошийн истори йовзуш верг, يعلم أنه لم يكن للعرب قيمة, Ӏарбошийн цӀаллиг цӀа мах ма ца хилла. Бусалба дин далале а, я бусалба дин деанчул тӀаьхьа уьш бусалба динехь хиллалц, бусалба динехь уьш баххалц, бусалба дин цара, цуьнца хьукм лаццарца бусалба дин цара. Телефоне етташ. ТӀаккха, ولا راية ترهب, цуьнан байракх, Ӏарбошийн байракхах кхоьруш ца хилла уьш, озалуш ца хилла уьш, إلا بالإسلام, Ӏарбо а, кхидолу къаьмнаш бусалба дине бахкалц, бусалба динехь уьш нисбаллалц, бусалба дин тӀе уьш бахкалц ду. وبه فتحوا البلاد وسادوا العباد. Оцуьнца, динца дуй хьуна цара. Ӏарбо бохург Ӏадда дитина цара, дин бохург хьалхадаьккхина цара. АллахӀе уьш лайш хиллачул тӀаьхьа, вовшах вежарий хилла уьш, ас со бохуш ца хилла, эгоизм дӀаяьлла. Цул тӀаьхьа дуьйна Дала толам белла царна. والدعوة إلى العروبة, арабизме адам кхайкхар, я национализме шен къоме адам кхайкхар и хӀун ду? Туркоша шайн туркочуьнга кхойкху, масала, нохчи шайн, масала, нохчи оцуьнга кхойкху, допустим, национализме кхойкху, Ӏарбоша Ӏарбочуьнга кхойкху, хӀора къомо шай-шай кхайкха болчехь, хьан выгодно, хьан пайде ду иза? И хьо дӀакхалла кечвелла волчу керста стагана пайде ду-кх иза, мостагӀчун пайде ду-кх иза, Абрахьан пайде ду-кх иза, хьабашин пайде ду-кх иза, Эфиопе болчеран. والدعوة إلى العروبة كغاية إذا عرضناها على ضوء الإسلام. Вай и арабизм бохург, меллаша дуьйхьна ислам тӀеяличахь иза, فبحثنا في القرآن, Къуръан чохь вай исследовать йи-кх бах, допустим, арабизм. نجد أنه لم يرد في القرآن المبين, вай Къуръан чохь Дала билгалдаьккхина долуш долу, цӀена даийтина долу Къуръан чохь, لفظ العروبة аьлла дош карадеш дац кхуьнан Къуръан чохь. والعرب, يعني, بعينها, Ӏарбош къаьстина аьлла. ولا تجد فيه أن الله ناداهم, ца карадо кхунна АллахӀа цаьрга кхайкхам бина аьлла, Ӏарбош аьлла АллахӀа цаьрга кхайкхам ца бина, къаьстина дуьйхьна بهذا اللفظ الخاص. Амма АллахӀа хӀун аьлла? АллахӀа хӀун аьлла? فلم يقل يا أهل العرب аьлла АллахӀа аьлла дац, о арабы аьлла, о обладатели арабов аьлла, йо арабы аьлла ца аьлла АллахӀа. وإنما نجد, вайн хӀун го боху АллахӀа аьлларг? يا أيها الناس, хӀай нах, аьлла-кх АллахӀа. И Ӏарбо кхоьллинарг, кхидолу къаьмнаш кхоьллинарг АллахӀ ву. АллахӀигара ду иза. И АллахӀа делла ду. Вайгара заслуга яц иза абсолютно дуьйхьна. Вай заслуга яц иза. يا بني آدم аьлла АллахӀа. ХӀай нах аьлла, хӀай Адам бераш аьлла АллахӀа. يا أيها الذين آمنوا аьлла АллахӀа Къуръан чохь. ХӀай иман диллина болу нах аьлла. قل يا أيها الكافرون аьлла АллахӀа. ХӀай керста нах, قل, дӀаала, хӀай керста нах аьлла. Иштта аьлла АллахӀа. ТӀаккха шайх Ӏабдул-Ӏазиз бин База баха: إن الدعوة إلى القومية, арабизме адам кхайкхар, كما أنه إساءة للإسلام, бусалба динига гӀо ойла яр, гӀо кхетам хилар, бусалба динига, бусалба динан зулам дар ду и бо исаат. والمحاربة, бусалба дин дуьхьал тӀом бу иза баха. محاربة له في بلاد, бусалба дин пачхьалкхашкахь чохь дуьйхьна. И ду-кх иза. فهي أيضا إساءة للعرب, Ӏарбоша зедар ду иза баха. أنفسهم وجناية عليهم عظيمة, йоккха царна дуьхьал еш преступление ю иза. ТӀаккха бо: لكونها تفصلهم عن الإسلام الذي هو مجدهم أكبر وشرفهم أعظم ومصدر عزهم وسيادتهم على العالم. Уьш ша дин бахьана долуш АллахӀа эло бина, бусалба нах эло бина АллахӀа, иза дӀадоккхуш бу уьш цаьргара. Ӏаламан тӀехь эло бинчу хенахь, мотт бахьана долуш цара Ӏамийна болу. Масалан, вай къомах болуш болу нах бусалба дин Ӏама а деш, Ӏарб мотт Ӏама а бина, царах элой бой. ХӀинца со муха ву кху чохь охьахаийна, Ӏарбошна юккъе эла вина охьахаийна? Эла бохург дац, имам вина охьахаийна, хатӀиб вина охьахаийна, церан муфти вина охьахаийна. Иштта охьахаош ву цара. Ӏарб мотт Ӏамийча, дин Ӏамийча, хьуна дин дойуш, цаьрца къамел дан хьуна хиъча ду. Хьо дин лелош хилчахьана цара хьох эла во. Иштта цара хьох эла во. فكيف يرضى عربي, Ӏарбо реза муха хир ву, Ӏакъил волуш ву, хьекъал долуш ву, بدعوة هذا شأنها وهذه غايتها. ТӀаккха оцу арабизме муха хир ву Ӏарбо, боккъал волуш ву Ӏарбо дуьйхьна, динан мах хууш волу саг муха хир ву оцу хӀуманна реза, национализман? Иштта, ولهذا فإن الحادثة في, и пиллах лаьцна дийцар дуй, событие дуьйхьна. Вайна йоккха урок ю иза тахана эца дуьйхьна. Иштта дӀахьокхуш дӀагӀур бу и керста нах, кест-кеста, юхане перезагрузкаш а еш, юхане хӀаллакбеш, юхане экономикаш хӀаллакъеш, юхане адам лахдеш ду. لكل منخدع بالقومية, хӀора Ӏехавеллачуьнга бохуш ду иза боху, арабизмах, кхидолу къаьмнашах Ӏехабеллачарах. متى تخلوا عن دينهم, цара шайн дин дитинчу хенахь, وعادوا إلى قوميتهم العربية, шайн арабизме уьш бирзинчу хенахь, فقد لن يعدوا شأنهم, уьш лорур болуш бац кхунна, Ӏарбо бу аьлла, адамаш ду аьлла, церан права ю аьлла лорур болуш бац кхунна. يوم اجتاحتهم الأبرهة الحبشي, дагадаийта деза-кх царна шайн Абрахас динарг дуьйхьна, тахана царна и дийр дуй дуьйхьна, дӀагӀур буй, хӀаллакбийр буй. ТӀаккха биалгӀа пайда тӀейогӀуш йолу урокехь дуьйцур ду вай, Дала мукъалахь, 10 пайда бу кху чохь дийцар лаьцна, хӀара дийцар чекхдаккха дезаш ду вай. بارك الله فيكم, шайн хаттарш делахь, хаттарш де.